Sýndist á hann, það einn karl og einn kona sem þetta út í riðla. Það er það. Og spilum besta 5 í riðli, vinna 3. Efran átti byrja að búla og búli gengur í gegn og búlum eftir 15 minútur. Ekki? Og spilum svo bara eftir spjaldtölunni, sem það er ekki riðlaflöð. Þannig tölum bara leikinn eins og þeir eru búin fyrir annan. Og þeir sem eru í 4 manna riðlum, ég held að séu flestir bara með 1 spjald, þannig að það 2 að spila, 1 að skrifa og 1 í pásu. Riðil A hjá konum er á 4 og B-riðin er á 5-6. Þannig ég ekki alveg hvað gerir það, ég það. Kollan, Athena, Sigríður, Jóna, Freyja, í riðli A, Sunnavalda, María, Laufey, Ólöf og Sigga Pálsson í B-riðin. Kallarnir var að gera erfitt fyrir eftir helgina. Það spundi bara einhvers staðar. A-riðin á 11 og 12. Það eru Pétur, Örn, Jónór, Hörðuríki og Íðir Freyr. Við hafa reynda 2 spjöld, þannig að við getum bara að spila og segja sjálfur. Það er bara bingo. Það eru B-riðin, það er á spjöldi 2. Einar Helgi, Arnór, Sverrir og ég. C-riðin er á spjöldi 7. Ásgeir, Sigurðarnar, Breki Þór og Benedikt Helgason. Svo D-riðin á spjöldi 8. Aron, Stef, Ágústur, Óskar Jónasson og Axel Már. Þetta er dauðarið. E-riðin er á spjöldi 1. Bjarki, Valur, Runólfur og Sigurður Tómasson. F-riðin er á 15 og 16. Hjörtur, Aron Birgir, Friðrik Gunnarsson og Axel James. Það streymi hérna 14 og 15, þið vitið það. Og svo er G-riðin, Árni Gísli, Nonni Ólafs, Grétar, Kristján Georg og Stefán Örn. Þið eru á 13 og 14 og svo er H-riðin á 9 og 10, út í hotni. Jónas Helgason, Halldór Freyr, Trausti Jörgensson og Guðmundur Óli. Svo bara hérna veg. Já, það var afskanlega. Stefán. Það var framvís. Þannig að ég veit bara að byrja. Erum við með 2 eða? Það er stream. Shit.
utan. Det var Det var med.
hvað var lengi 18-20? Já, hann fór í hann 20 var það ekki? Hvað var það? Já, við þetta. Sá bara ykkur sísta. Ég ætla að vera neglir í grunn.
ég hitti 317 í síðustu bílnum minni til að stilla upp og þá kláraði þú. Svo bara gerði það í 2 sko. Þetta var svík.
Chile.
við þá hérna við. Já. Ég held að bara næstu leik svona þetta. Ég meina hvað átti þá til að fram með því að maður. Það komið sko, ég voru að spila sér rosalega vel. Fyrir það, ég segja svona, komin í 200 þá erum við byrjað að taka svona einu milli 1.26. Já, þú veist, eitt Spilaðu rosalega vel fyrir. Það vantaði bara að það þessi smá yndri. Hvað stóru maður? Smith.
Sorry.
85. Hvað er ekki?
Þetta var í. Ég var með þeirra að flikka að dýra. Þessi hérna, þetta fór ekki. Já, allan, við vorum búin að skemmt okkur þarna einu. Þessir, allir hinn góðir. Já, allan, já. Eftir utan að fjútsa. En svo alltaf læg. Það líka sko, við enda í 14. Ég var ekkert að Ég var ekkert að pæla, ég var bara. Þetta mót var fyllt fyrir bara 2 mánuðum. Ég byrjaði í sumar með 28 mæl. Ég var náttúrulega í spilskóla. Þannig að ég var ég get alveg ná meira. Já, ég spilaði fyrir gæði. Spilaði á 6 Þá var Hún ennþá hefði. Jesús.
48-68. Já. Ég ekki. Jú, hérna er ekki. Já, bara ekkert mál. Hann er alveg búinn, sko. Ímslegar. Taka 6 hérna. Ég hitti á það, það var alveg hittur. Svo hitti hann þessu minna leik. Það var alltaf fyrir það. Já, ég held það. Allt annað. Setja 3 eða 6.
röð. Ég var náttúrulega áður. Þeir eru að spila í
styrt upp. Þetta er góð stundur. Næsti við.
kvikti þetta 180. Það bjargaði leik. Ég hef aldrei séð mikið eldkvikni. 6-7, tappaði fyrir leik. Ég vann að það. Og því 104, fyrir 304, 320, 7. Það er 121, 60 eitthvað, 140, það er ekki 100.
Elegant. Sjúkari. Voru að spila hér? Þessi var komin á gull. Það er spilað minni. Þetta er maður mínu skapti sko. Fyndi hvað hann gerir. Tók hann? Það eru 8 gæðar sem að bíða. Það er fyrstu við á spjöld. Það kemur í gang. Og svo skrifa á borðinu sem við tapum. Já. Svo við sem að tapa skrifa á borðinu sem við tapum. En ekki, þetta er bara að vinna 3 og Evernandi byrjar að búla. Svoleiðis. Ég ætla ekki að missa þessu leik. Newcastle Magni. Ég ætla ekki að stela. Þegar 3 ára eða? Snúa spjaldinu.
Ég þekki þetta. Þú veist strax hvað þetta á.
32 kerfi. Þetta er búið. Já, första. Nei, ég er með 25 eftir. Já, já. Nei, þetta er of mikið. Ekki.
fyrir skölda. Nei, herru, ég ætla að vera búinn. Nei, ætlaðu að henda það heim bara. Já, takk fyrir líka. Ég ætla að vera gott. Shit. Þetta var svo tengt þar. Kitchen. 37%. 49. Þetta er 59. Hún verður bara að skrifa þetta við. Shut up. You have to act it. Fyrst er ég besta þegar ég ætla að klára Já, þetta var.
Í stríðinu, það fallega fólki að vara hér. Það var ekki gott að vinna úr því. Ég ætla ekki að. Það er glerið. Hvernig er þetta? Sástu þetta? Bara leið og þú tókst henni.
Það er bröstar. Nei, ég ætlaði bara ekki. Nú bröstar. Þú mátt gera það vel, sko. Ég get kastað fyrir því. Verður þig. Ég ekki byrja. Það er bara komin upp.
666. Nee.
Hann á móti. Já, hver er? Gústa? Já. Svo heitur kallinn.
Taka einn leik upp í átta. Hvort þú er að stytta nóttina þína eða stytta nóttina staðar? Stytta nóttina þína eða stytta nóttina staðar?
búa í 40.
Herri, hann er að raða stólunum allir svona. Svona. Líka þannig megin. Líka hennar. Það er stólur alls það. Vantar á 13 og 9. Steiktur.